أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيدنا محمد الرسول الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا تفقه أقوالنا اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها قال الله تعالى في القرآن العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم من خرج في طلب العلم وهو في سبيل الله حتى يرجع أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Yang saya muliakan Tuan Imam Masjid Al-Bukhari Hafizahullah, dan yang saya muliakan ahli jawatan kuasa, para asatidz wal ustadzat, a'azzakumullahu jami'an, serta yang saya hormati tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat rahimakumullahu taala jami'an. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada malam hari ini kita masih lagi diberi peluang serta kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk sama-sama dapat berkumpul di rumahnya yang mulia ini melaksanakan salat fardhu maghrib secara berjamaah khususnya. Dan marilah kita memohon, berdoa serta bermunajat kepada Allah agar setiap ibadah yang kita laksanakan, terutamanya salat fardhu maghrib yang baru kita tunaikan, ianya diridai, ianya mendapat taufik serta diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, kita masih lagi membicarakan tentang wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan birru al-walidaini, yaitu berbuat baik terhadap kedua ibu dan ayah. Dan pada malam hari ini kita akan teruskan kepada pembahasan thimar birri al-walidaini fi sunnati an-nabawiyah. Apakah kebaikan, apakah natijah, buah serta hasil yang diperoleh oleh anak-anak yang berbuat baik kepada ibu dan ayahnya menurut perspektif sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maknanya terdapat kelebihan dan juga kebaikan serta hasil ataupun buah yang akan dipetik dan diperoleh oleh anak ataupun seorang anak yang berbakti kepada kedua ibu dan ayahnya mengikut apa yang telah disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seperti yang kita sudah maklum, berbuat baik kepada kedua ibu dan ayah yaksib sahibahu thimaran fid dunya wal akhirah, maka ianya akan mendatangkan keuntungan serta kebaikan di dunia dan juga di akhirat. Jadi kebaikan yang akan didapat oleh anak yang berbakti dan berbuat baik serta taat kepada ibu dan ayah, ianya bukan hanya di dunia melainkan juga kebaikan di hari akhirat. Adapun kebaikan tersebut di sini disebutkan ada lebih kurang 7. Bukan maksudnya 7 sahaja, tapi
Melalui kitab ini kita hanya sebut 7 kebaikan dan kelebihan yang diperoleh oleh anak-anak yang berbakti serta yang taat kepada ibu dan ayah. Adapun as-samratu al-ula, kebaikan yang pertama adalah ridallah tabaraka wa ta'ala. Keridaan Allah subhanahu wa ta'ala terhadap anak tersebut. Ridha Allah, tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, merupakan nikmat, merupakan kebaikan yang paling agung dan paling mulia. Tidak ada yang dapat menandingi kebaikan selain daripada yang kita harap kepada Allah adalah keridhaannya. Maknanya, tuan-tuan dirahmati Allah, hari ini kita menunaikan salat. Sebelum ini tuan-tuan dan puan-puan melaksanakan ibadah dan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Pernahkah kita bertanya, sejauh manakah amalan yang saya lakukan selama hari ini ianya diridai atau tidak oleh Allah? Ianya diterima atau tidak oleh Allah? Ini bermakna bukan setiap ibadah yang kita kerjakan ianya sudah pasti dan tentu diridai oleh Allah. Salah satu penghalang ibadah kita khususnya tidak diridai oleh Allah apabila manusia yang hidup di dunia tadi beribadah kepada Allah, tetapi dalam masa yang sama dia telah mengundang kemurkaan Allah melalui kederhakaannya kepada ibu dan ayahnya. Dan seperti yang sudah kita jelaskan, apa yang telah disebut oleh Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, bahwasanya ada 3 perkara yang Allah iringkan, Allah kaitkan perkara tersebut. Maknanya kalau perkara yang pertama tidak dilakukan dengan perkara yang kedua, maka perkara yang pertama itu tidak diterima oleh Allah. Contohnya firman Allah dalam surah Al-Baqarah ayat 43. Wa aqimus salah wa atuz zakah. Kata Ibnu Abbas mentafsirkan ayat ini, fiqhul hayati wal ahkam, hukum dan pedoman hidup daripada ayat ini yang disimpulkan oleh Ibnu Abbas, sesiapa yang melaksanakan dan menunaikan salat tetapi tidak menunaikan zakat, lam tuqbal minhu salatu, tidak diterima oleh Allah salatnya. Yang kedua, 2 perkara yang Allah kaitkan antara satu dengan yang lainnya. Maknanya kalau dilakukan yang satu tetapi diabaikan dan tak dilakukan yang kedua, maka yang satu kita lakukan tadi juga tak diterima oleh Allah. Apa itu? Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Ali Imran ayat 132. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ati'ullah war rasul. Taatlah engkau kepada Allah dan juga Rasul. Maknanya, kata Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, barang siapa yang taat kepada Allah tetapi tidak taat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aidan lam yuqbal minhu, tak diterima ketaatannya kepada Allah. Wal a'yadzu billah min dzalik. Dan yang ketiga, kata Ibnu Abbas, 2 perkara yang dikaitkan oleh Allah dalam firman-Nya. Satu perkara yang kita lakukan kalau tidak disempurnakan perkara yang kedua ni, maka kedua-dua perkara itu tidak diterima oleh Allah. Apakah itu? Yaitu dalam surah Luqman ayat yang ke-14, Allah berfirman, anishkurli wali walidaik. Hendaklah engkau wahai hambaku bersyukur kepadaku, dan bersyukur kepada kedua ibu dan ayahmu. Maknanya, kata Ibnu Abbas, sesiapa yang bersyukur kepada Allah tetapi tidak bersyukur kepada ibu dan ayahnya,
lam yuqbal minhu. Syukurnya kepada Allah tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kembali kepada pembahasan kita bahawa kebaikan yang pertama yang akan didapat oleh anak yang berbakti, anak yang taat, anak yang berbuat baik kepada ibu dan ayah, kebaikannya apa? Yaitu keridaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ridallah fi rida al-walidain wa sakhatullah fi sakhati al-walidaini. Bahawa keridaan Allah Subhanahu wa taala terletak kepada keridaan dari ibu dan ayah. Ini bukan maksudnya perkara ataupun sikap dan juga tindakan Allah Subhanahu wa taala bergantung daripada perintah ataupun daripada makhluk seperti orang tua. Bukan ini maksudnya. Tapi hadis ini nak menggambarkan betapa tingginya, betapa hebatnya kemuliaan orang tua di sisi Allah Subhanahu wa taala, sehingga Allah menyatakan melalui hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalau nak aku ridai, itu maksudnya. Bukan maksudnya aku akan ridha kalau orang tuamu perintahkan aku ridha, kata Allah. Ini boleh gugur syahadahnya. Bukan ini maksudnya. Tapi maksudnya tuan-tuan, wahai hambaku, hambaku yang rajin salat, hambaku yang rajin ke masjid, hamba-hambaku yang rajin bersedekah, hamba-hambaku yang rajin melakukan amalan-amalan saleh. Ingat, kata Allah, kalau kamu nak aku ridha, aku terima semua yang kamu buat tu, maka lihat, perhatikan hubunganmu dengan orang tuamu. Ridha tak kedua ibu ayahmu kepadamu? Allahu Akbar. Jadi ini bukan sesuatu perkara yang mudah, tuan-tuan. Dan mungkin ini tak perasan. Ramai manusia yang mungkin kurang, bahkan tak perasan dalam hal ini. Hubungannya kepada Allah Subhanallah, dia jaga betul. Solatnya, majlis ilmu, everything dia jaga. Tapi kepada mak atau ayahnya, buruk betul perilakunya, ucapannya, sikapnya yang kasar, yang merendahkan, bahkan menghina ibu dan ayah tersebut. Wal'iyadzubillah min dzalik. Jangan harap ibadah yang kita buat itu diterima oleh Allah. Dalilnya ni, karena Allah melalui hadis ini menyatakan bahwasanya kalau nak aku ridha, ridha apa? Setiap perkara yang kamu lakukan, termasuk juga doa. Ini perlu keridhaan daripada Allah, tuan-tuan. Tuan-tuan, kalau saya tanya dan ibu ayah hendak berdoa kepada siapa? Berdoa kepada Allah. Yang anda harapkan daripada doa itu apa? Allah terima, Allah ridha. Jangan mimpi Allah terima dan ridha doa itu kalau ibu ayah kita murka dan tak ridha kepada kita. Wal'iyadzubillah min dzalik. Tapi ingin juga saya peringatkan di sini, tuan-tuan, bukan hanya dituntut ke atas anak yang taat kepada ibu dan ayah saja. Atau kita katakan istilah derhaka ini bukanlah hanya anak kepada ibu dan ayah. Tetapi sebaliknya, ibu dan ayah pun dikategorikan boleh menjadi derhaka kepada anaknya. Sama seperti kederhakaan istri kepada suami. Bukan istri saja yang hanya dihukumkan derhaka kepada suami, tetapi juga suami boleh dihukumkan derhaka kepada istri. Islam adil, tuan-tuan yang dirahmati Allah. Jadi keridaan yang kita harapkan daripada Allah tu apa sahaja, kita mengharap keridaan daripada Allah. Rezeki yang kita dapat, kita harap Allah ridha supaya berkah rezeki itu. Bagaimana mungkin rezeki menjadi berkah kalau rezeki yang didapat tadi tidak diridai oleh Allah?
Memang didapat, tapi Allah tak ridha, maka tidak berkah. Umur, waktu, sehat yang Allah beri kepada kita selama hari ini, belum tentu Allah ridha. Kalau Allah tak ridha terhadap apa yang kita ada ni, sehat, waktu lapang, maka boleh jadi apa yang kita miliki daripada kesehatan dan waktu lapang ini tidak diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Wal'iyadzubillah min dzalik. Ini bukan satu perkara yang remeh, tuan-tuan. Nak ridha Allah dan Nabi kata ni, pastikan kita mendapat keridhaan daripada kedua ibu dan ayah. Saya solat, nak supaya Allah ridha dengan solat saya. Saya berdoa, nak supaya Allah terima dan ridha dengan doa saya. Dan begitulah seterusnya. Maka perlu kita melakukan satu di antara sebab yang Allah suruh melalui Rasulnya, yaitu berbuat baik kepada kedua ibu dan ayah. Tetapi dalam masa yang sama Rasulullah mengingatkan, wa sakhatullah, kemurkaan Allah juga didapat melalui kemurkaan kedua ibu dan ayah. Kalau saya tanya diri saya dan kita semua yang hadir, tuan-tuan, di masjid pada malam hari ini, sama ada ibu dan ayah kita, di antara kita ada yang masih hidup ataupun mungkin sudah meninggal dunia. Kalau kita tanya betul-betul diri kita, selama saya hidup dengan ibu dan ayah saya, betulkah selama itu ibu dan ayah saya ridha kepada saya? Kita merasa itu belum tentu, ya tuan. Sebab boleh saja kita merasa ibu dan ayah kita memaafkan kita, ridha kepada kita. Tapi belum tentu orang tua kita ridha kepada kita. Ya Allah, 60 tahun beribadah kepada Allah, ada satu perkara yang tak diridai oleh ibu atau ayahnya, tidak diterima oleh Allah. Na'udzubillah min zalik. So jangan terlalu sombong, jangan terlalu merasa hebat di hadapan orang tua. Karena apa? Karena yang kita buat hebat macam mana pun ibadah kita, kalau orang tua tak ridha, maka ianya tidak diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi tanya, selama puluhan tahun saya hidup bersama dengan ibu dan ayah saya, sudah pastikah mereka ridha kepada saya? Pernah tak kita tanya kepada mereka? Tuan-tuan dan saya pernah tak tanya? Mungkin saya tak boleh nak tanya sebab ibu dan ayah saya sudah meninggal. Tuan-tuan mungkin di antara yang hadir di sini masih ada lagi orang tuanya yang hidup atau salah seorangnya. Pernah tak tanya, Mak, Ayah, redha tak terhadap apa yang pernah saya lakukan? Mak maafkankah, Ayah maafkankah dan redhakah terhadap perkara tersebut? Sebab redha ini lain peringkatnya, tuan-tuan. Sama seperti musibah yang dihadapi oleh manusia, ada 4 golongan manusia ketika menghadapi musibah. Golongan yang pertama, mereka yang tasakhut, murka, tak terima dengan musibah itu, dengan qada yang telah ditakdirkan oleh Allah, tak terima. Ini tentulah sifat yang tercela, haram hukumnya. Yang kedua, ada orang yang sabar ketika menghadap ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Ternyata ada lagi yang lebih tinggi dari sabar, yaitu ridha. Ridha terhadap apa yang telah ditetapkan dan ditentukan oleh Allah. Salah satu perbezaan ridha dengan sabar, ridha ini adam at-taraddud. Dia sama sekali tak nak ingat dah. Dan tidak ada sama sekali rasa sedih di hati dia. Dia rela, ridha apapun yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi soalannya, adakah orang tua kita ni betul-betul ridha? Dia tak ingat lagi dah apa perkara yang pernah kita buat kepada mereka. Masya-Allah. Jadi tumpang masih ada kesempatan dan peluang, maka kita gunakanlah peluang ini untuk kita memperbaiki diri kita, terutamanya kepada kedua ibu dan ayah kita.
Ini adalah hasil ataupun kebaikan yang pertama yang didapat oleh anak yang taat dan berbuat baik kepada ibu dan ayah, yaitu keridhaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Adapun yang kedua, as-samrat ataupun natijah kebaikan yang kedua yang akan didapat oleh anak yang berbakti dan berbuat baik kepada ibu dan ayah, dukhulul jannah. Maka anak tersebut akan dimudahkan oleh Allah untuk masuk ke dalam syurganya. Syurga, neraka, alam barzakh, mahsyar, hisab, mizan, ini adalah sesuatu yang ghaib, yang belum berlaku, dan perkara itu pasti dan memang wujud. Innal ladzina yakhshawna rabbahum bil ghaib. Jadi beriman kepada hal yang ghaib ini boleh mendatangkan dua kebaikan. Daripada tafsir surah Al-Mulk ini tadi, ayat yang ke-16. Orang-orang yang takut kepada Allah, khususnya dalam perkara yang ghaib, maka mereka akan mendapat pengampunan daripada Allah serta pahala yang begitu besar. Jadi, hasil ataupun kebaikan yang kedua yang didapat oleh anak ini tadi adalah mudah baginya untuk masuk ke dalam syurga. Dengan kata lain, menuju ke syurga ini bukanlah sesuatu yang mudah, tuan-tuan. Bahkan pada saat kita meniti di atas titian as-sirat, yang mana titian ini diletakkan oleh Allah betul-betul di bawah tititu neraka jahanam. Dan yang hanya bercakap pada saat itu para nabi sahaja. Ucapan mereka, para nabi-nabi ini adalah Allahumma sallim. Ya Allah, selamatkan. Ya Allah, selamatkan. Ya Allah, selamatkan. Karena tidak mudah nak melalui proses ni. Proses alam barzakh sahaja kita tak tahu bagaimana yang dilalui oleh mayat pada saat ini. Belum lagi pada saat dibangkitkan oleh Allah daripada alam barzakh. Belum lagi manusia ketika itu, ketika mereka tak tahu nak pergi mana, seperti belalang yang tak tentu arah. Yaumun nusyur namanya, selepas dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Belum lagi derita dan juga kepahitan yang dilalui oleh manusia khususnya pada saat mereka berada di padang mahsyar. Bukanlah sesuatu yang mudah. Ni yang kedua ni, nak mudah masuk ke syurga Allah, kata Rasulullah ni, berbuat baiklah kepada ibu dan ayah. Daripada Muawiyah bin Jahimah radhiyallahu anhuma, anna Jahimah, bahwa Jahimah pernah menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian pada saat itu Jahimah berkata kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, aradtu an aghzuwa wa qad ji'tu astashiruka." Wahai Rasulullah, saya datang menemui engkau ni karena saya nak bersama-sama denganmu ya Rasulullah berperang, berjihad melawan orang-orang kafir. Dan saya nak minta nasihatmu ya Rasulullah. Apa pandangan dan nasihatmu ya Rasulullah? Bolehkah saya join? Bolehkah saya ikut bersama-sama denganmu untuk berjihad di jalan Allah ya Rasulullah? Maka apa kata Rasulullah? Hal laka min Wahai Jahimah, kamu ada ibu tak yang masih hidup? Maka kata Jahimah, na'am. Ya, mak saya masih lagi hidup dan saya ada lagi mak dan ibu saya ya Rasulullah. Maka kata Rasulullah, falzimha,
fa innal jannata 'inda rijliha. Taat, berbuat baiklah kamu kepada ibumu, karena syurga terletak di sisi kaki ibumu. Subhanallah. Mulianya seorang ibu di sisi Allah Subhanahu wa taala, termasuklah juga seorang ayah. Jadi dalam hadis ini bukan hanya yang disebut ibu saja, bahkan terdapat dalam hadis yang lain. Al-walid, kata Rasulullah, ayah awsat bab al-jannah. Nanti 8 pintu syurga tu, di tengah-tengah daripada 8 pintu syurga ni, khusus dinamakan pintu al-walid, pintu ayah namanya. Allahu Akbar. Fa in syi'ta, kata Rasulullah, kalau kamu nak, fa'adi' hadzal bab atau ihfadhu. Kalau kamu nak masuk melalui pintu yang sebelah tengah ni, yang disediakan oleh Allah, jaga betul-betul ayahmu, jaga betul-betul kedua ibu dan juga ayahmu. Ini kelebihan yang kedua bagi anak yang berbuat baik kepada ibu dan ayahnya. Berbuat baik, ya tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, berbuat baik berdasarkan, maksudnya apa yang kita buat tu baik bukan menurut kita sahaja, tetapi pastikan kebaikan itu memang betul-betul direstui dan diridai oleh Allah. Karena ada manusia di dunia ini, anak menganggap semua yang dia buat itu dah baik dah. Ternyata di sisi Allah tidak baik. Ternyata di sisi orang tuanya itu tidak baik. Jadi kita jangan ego, jangan rasa yang kita buat itu semuanya betul. Bagaimana kita nak tahu betul atau tidak perbuatan kita? Rujuk Al-Quran dan juga sunnah Rasulullah SAW. Maknanya, kembalikan perbuatan kita tu, adakah yang saya buat ni diridai oleh Allah atau tidak? Diridai oleh Rasulullah atau tidak perbuatan ini? Ini ukurannya. Bukan mengikut yang kita suka. Menurut saya ini baik dah. Menurut saya okey dah. Menurut saya sudah berbuat baik dan berbakti kepada ibu dan ayah saya. Menurut saya. Tapi tidak menurut Al-Quran dan juga sunnah Rasulullah SAW. Ini bahaya nih. Sebab tu saya ulang, berbuat baik kepada ibu dan ayah bukan menurut kita, tapi menurut Al-Quran dan juga sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang dulu pernah saya sampaikan, tidak sedikit anak derhaka disebabkan Allah uji dia menjaga ibu yang sudah pikun dan nyanyuk. Yang mungkin nampak anak tadi disusahkan oleh ibu atau ayah tadi sebab kencing di atas tilamnya, buang air besar di situ, dah tak mampu nak buat dah. Rasa rimas, wal'iyadzubillah min zalik. Menurut dia, dia marah kepada ibu dan ayah yang sudah nyanyuk tadi, itu baik menurut dia. Tapi baikkah di sisi Allah? Demi Allah, tidak. Solatlah anda sebanyak manapun kalau Allah tak rida. Melalui apa? Kemurkaan orang tua yang anda sebabkan dengan perbuatan anda. Wa'iyadzubillah min dzalik. Ini bahaya sekali. Efek dan juga kesannya terhadap agama dan termasuk juga dunia hamba tu. Jadi hati-hati anak. Apatah lagi orang tua yang sudah tua, yang sudah nyanyok. Macam-macam kadang-kadang sesuatu yang keluar daripada sikap ucapan mereka. Jangan buka aib mereka. Kadang-kadang ada sesuatu yang mungkin tidak wajar mereka lakukan. Anda sebagai anak tutup. Jangankan aib mak dan ayah, aib orang lain saja haram hukumnya dibuka. Apalagi aib dan mak ayah kita. Habak sana sini, mak terberak lah, apalah. Macam dah pasti sangat dia tua tak seperti itu. Bahkan mungkin boleh jadi lebih teruk daripada itu. Al-jaza'u min jinsil amal. Anak, ingat.
Kata ulama, balasan yang akan diberi oleh Allah berdasarkan apa yang kamu buat kepada ibu dan ayahmu. Mungkin hari ini engkau lakukan perkara yang buruk kepada ibu dan ayahmu. Satu hari nanti, boleh jadi anakmu kembali pula balas perkara tersebut dengan melakukan perkara yang sama atau bahkan lebih buruk lagi. Wal'iyadzubillah min zalik. Jadi ukurannya apa tuan-tuan? Yang kita sebut berbuat baik, taat, berbakti di sini mengikut standar dan ukuran daripada Al-Quran dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bukan mengikut kita. Yang ketiga, kelebihan yang akan diperoleh oleh anak yang berbakti kepada ibu dan ayah, bahwasanya berbakti kepada ibu dan ayah ini sabab qawiyyun min asbab ghufraniz dzunub, merupakan perkara ataupun penyebab yang paling kuat sekali, paling strong sekali di antara penyebab utama dosa-dosa manusia ini dihapuskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kita nak mendapat pengampunan daripada Allah Subhanahu wa taala, nak supaya Allah mudah mengampunkan dosa-dosa kita, wallahi thumma wallahi, tuan-tuan rahmati Allah, tidak ada satu pun manusia di atas muka bumi ini yang tidak bersalah dan berdosa. Kata Al-Imam Muhammad An-Nawawi Al-Jawi dalam kitabnya Maraqiyul Ubudiyah, syarah daripada kitab Bidayatul Hidayah, 4 perkataan lafaz yang terdapat di dalam Bismillahirrahmanirrahim. Perkataan yang pertama Bismi, perkataan yang kedua Allah, perkataan yang ketiga Ar-Rahman, perkataan yang keempat Ar-Rahim. Ada hikmah 4 perkataan ini di sebalik angka 4 ni. Apa hikmahnya? Hikmahnya di antaranya adalah bahwasanya manusia ini, anak Adam ini, tidak ada yang tidak melakukan dosa kepada Allah melalui 4 waktu dan keadaan. Yang pertama, boleh jadi anak Adam ni melakukan dosa pada waktu siang, bermula terbit fajar sampailah nak terbenam matahari. Tuan-tuan boleh jamin tak, lepas masuk subuh tadi pagi sampailah nak masuk maghrib tadi, betul-betul tak ada dosa yang kita lakukan, dosa kepada Allah? Kalau ditanya sahaja, ya, kita berzikir kepada Allah berapa banyak dah hari ini? Lebih banyak zikirnya atau lebih banyak ingat dunianya hari ini? Kemudian yang kedua, boleh jadi manusia ini melakukan dosa pada waktu malam, bermula terbenam matahari sampailah nak masuk waktu subuh esoknya. Tak ada siapa yang boleh jamin. Dan yang ketiga, isyarat 4 perkataan dalam Bismillah ini adalah boleh jadi juga manusia ini melakukan maksiat dan dosa kepada Allah secara terang-terangan. Dan yang keempat, boleh jadi manusia ini melakukan dosa kepada Allah Subhanahu wa taala, caranya adalah dengan tersembunyi. Tersembunyi daripada pandangan manusia, tetapi tidak tersembunyi sama sekali di dalam ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena tak ada satu pun yang terlindung di sisi Allah. Semua nyata, semua Allah tahu. Wa asirru qawlakum aw ijharu bih, innahu alimun bidzatis sudur. Allah kata dalam surah Al-Mulk ni tadi, kamu nak nampakkan, kamu nak sembunyikan ucapan perbuatanmu, kata Allah, semuanya Allah tahu. Jadi berbuat baik kepada ibu dan ayah ini merupakan satu di antara penyebab yang paling kuat sekali untuk dapat menghapuskan dosa-dosa hamba ni. Kullu ibni Adam khata', setiap anak Adam ni, kata Rasulullah, pasti melakukan kesalahan. Wa khairul khata' at-tawwab,
Dan orang yang paling baik adalah ketika mereka melakukan kesalahan, kemudian mereka sadar dan bertaubat serta kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukan maksudnya manusia yang paling baik adalah manusia yang tidak pernah melakukan dosa, karena mustahil. Tetapi manusia yang paling baik adalah ketika dia melakukan kesalahan dan dosa, dia langsung cepat-cepat meminta ampun kepada Allah. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Mereka, golongan yang bertakwa ini paling segera, paling cepat sekali meminta ampun kepada Allah ketika mana mereka melakukan kesalahan. Dalil yang mengatakan bahawa berbakti kepada ibu dan ayah ini merupakan satu di antara penyebab utama dosa-dosa hamba ini diampunkan oleh Allah. Satu ketika, ini hadis riwayat Jabir bin Samrah radhiyallahu anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam sa'ida an-nabi sallallahu alaihi wasallam al-minbar. Ketika Nabi naik di atas minbar, maka ketika itu Nabi menyebut amin sebanyak 3 kali. Pada saat Nabi naik, amin, naik lagi Nabi, amin, naik lagi, amin. Falamma su'ila an dzalik. Selesai Nabi melaksanakan khutbah dan salat, para sahabat bertanya kepada Rasulullah tentang 3 kali amin yang Nabi sebut dan ucapkan pada saat naik mimbar itu. Maka Rasulullah mengatakan, sebabnya adalah atani Jibril. Tadi Jibril telah datang menjumpaiku, kata Rasulullah. Apa yang dikatakan oleh Jibril kepadaku, yang ini tidak kalian ketahui, kata Rasulullah. Ini wahyu. Tetapi sifatnya adalah hadis Rasulullah. Apa kata Jibril? Ya Muhammad, wahai Muhammad, man adraka abawaihi famata fadakhala an-nar fa'ab'adahu Allah. Wal'iyadzu billah min dzalik. Sesiapa yang mendapati ibu dan ayahnya masih hidup, atau kedua-duanya, atau salah satu daripada kedua ibu ayahnya masih hidup, kemudian anak tersebut meninggal dunia dan masuk neraka, maka anak ini tak lain dan tak bukan orang yang telah jauh sekali daripada rahmat dan ampunan Allah. Maksudnya, kata Rasulullah, sesiapa yang memiliki ibu dan ayah, tetapi dia tidak mengambil peluang dengan adanya ibu dan ayah tadi, supaya Allah hapuskan dosa-dosanya, bukannya dia berbuat baik kepada ibu ayahnya, tapi semakin jauh, semakin derhaka kepada ibu dan ayahnya. Tentunya orang yang derhaka kepada ibu dan ayah, apabila ia wafat, meninggal dunia, tidak bertaubat kepada Allah, dan tidak diridai dan dimaafkan oleh orang tuanya, maka tentu hukumannya neraka. Inilah golongan orang-orang yang jauh sekali daripada rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang kedua, aku sebut amin karena Jibril mengatakan, ya Muhammad, man adraka syahra Ramadan falam yughfar lah fa'ab'adahu Allah. Sesiapa yang diberi peluang dan rezeki oleh Allah berada di bulan Ramadan, kemudian dosa-dosanya tidak diampunkan oleh Allah. Kalau kita spesifikkan, kita detailkan sedikit hadis ini, Jibril tidak mengatakan sesiapa yang berpuasa di bulan Ramadan sahaja, tetapi secara terperinci yang dinakkan daripada yang disampaikan oleh Jibril kepada Rasulullah adalah ibadah, terutamanya puasa, yang dapat mengampunkan dosa hamba itu, terutamanya puasa di bulan Ramadan. Apa yang saya nak ajak kita di sini, memahami hadis ini tidak berarti dan tidak semestinya, tidaklah wajib
orang yang berpuasa di bulan Ramadan confirm diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini maksudnya. Jadi berhati-hati. Jangan merasa dah berada di bulan Ramadan, puasa confirm dah diampunkan oleh Allah dosanya. Belum tentu. Sama-sama kita sudah tahu ada syarat utama agar supaya Allah ampunkan dosa kita melalui puasa kita ini tadi. Syaratnya apa? Yang tuan-tuan puan-puan selalu dengar daripada guru-guru dan penceramah kita. Kata Rasulullah, hadis yang disebut oleh Rasulullah, man sama Ramadan imanan wahtisaban. Dua nih syaratnya. Ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Sesiapa yang berpuasa di bulan Ramadan imanan, wajib dia beriman. Iman perlu kita luaskan lagi pemahamannya. Salah satu yang saya nak maksudkan pemahaman iman di sini, buktikan kalau kita ini beriman atau tidak, rujuk dalam Al-Quran, terutamanya surah Al-Mu'minun. Di situ banyak sekali sifat orang yang beriman yang Allah sebut. Kalau kita baca surah Al-Mu'minun tersebut, ada lebih kurang 10 sifat orang yang beriman. Ada tak 10 sifat itu yang kita ada pada diri kita? Salah satu sifat orang yang beriman, qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un. Orang yang beriman, sifatnya, ciri-cirinya, kalau salat dia khusyuk. Khusyuk sudah kita sebutkan sebelumnya. Khusyuk al-qalbi wa khusyuk al-arkan. Khusyuk hati dan juga zahir. Yang kedua, wahtisaban. Wahtisaban maksudnya adalah ikhlas, betul-betul melaksanakan ibadah tu karena Allah. Paham tak kita sejauh mana ikhlas yang dimaksud di dalam hadis ini? Dan saya yakin tuan-tuan dan puan-puan sudah didedahkan, diajarkan bagaimana yang dimaksud dengan iman, siapakah orang-orang beriman, apakah ciri-ciri orang beriman, begitu juga ikhlas. Apakah yang dimaksud dengan ikhlas? Siapakah orang-orang yang ikhlas? Bagaimanakah ciri-ciri dan sifat-sifat orang yang ikhlas? Ini perlu kita buktikan dengan perbuatan kita. Kita katakan kita orang yang ikhlas. Kita katakan kita orang yang beriman. Pada saat kita letakkan sifat kita dengan sifat orang yang beriman yang Allah sebut di dalam Al-Quran, sama sekali. Jangankan nak sama, dekat pun tidak, menghampiri pun tidak dengan sifat yang Allah sebut tu. Maknanya kita sendiri saja yang perasan kita beriman. Ternyata belum lagi kita beriman betul-betul di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi, ku sebut amin yang kedua karena Jibril mengatakan siapa yang berada di bulan Ramadan tetapi dosa dia tidak diampunkan oleh Allah. Maknanya terdapat manusia yang berpuasa di bulan Ramadan, qiyamul lail, salat, sedekah, memberi buka puasa dan lain sebagainya. Tetapi perbuatan dia ada yang tidak diridai oleh Allah, bahkan Allah tidak ampunkan dosanya, maka manusia ini adalah orang yang sangat jauh sekali daripada rahmat Allah. Kemudian yang ketiga, ku sebut amin kata Rasulullah, man dzukkirta indahu falam yusalli alaika famat falam yughfar lah fa adkhala an-nar. Sesiapa yang disebut namamu Muhammad, ketika namamu disebut di hadapannya, kemudian dia tidak berselawat kepadamu. Jadi tuan-tuan ketika mendengar nasyid, salawat Jibril, salawat apapun itu, yang khususnya salawat doa ini kita panjatkan kepada Allah untuk Rasulullah. Kemudian kita tidak bersalawat kepada Rasulullah. Nama Nabi clear kita dengar. Berat betul lidah nak mengucapkan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kata Jibril, orang yang seperti ini,
ketika berat sekali menyebutkan salawat ke atasmu Muhammad, apabila ia mati dan tidak diampunkan dosanya oleh Allah, maka hamba tersebut adalah penghuni neraka. Sebut amin. Amin maknanya, ya Allah kabulkanlah, terimalah ya Allah, ijabahlah doa Jibril dan doaku ini ya Allah, bagi sesiapa yang mendapati ibu ayahnya masih hidup tetapi tidak dapat dia berbuat baik kepada ibu ayahnya, sesiapa yang berada di bulan Ramadan tetapi puasa Ramadan atau ibadahnya tidak dapat mengampunkan dosa-dosanya, dan sesiapa yang pernah mendengar nama Nabi, mendengar nama Rasulullah tetapi dia tidak berselawat dengan menyebut Allahumma salli ala sayyidina Muhammad kepada Rasulullah, maka ketiga-tiga ini adalah golongan yang diaminkan oleh Jibril dan juga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka adalah orang-orang yang tergolong daripada golongan yang mendapat kemurkaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang keempat, as-samratu ar-rabi'ah, insyaallah kita akan teruskan nanti pada pertemuan yang berikutnya. Wallahu alam bissawab. Kita baca kafarat al-majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma rabbana zidna 'uluman wa tanfa'una fid din wad dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.